Also damai che conosco bunas persunas, vess schon gnü grev tar intginas. Jeu emprovel da tschentar las dumondas aschia che che vegn, also che sperel ch'jeu ampli ora ualti spert. Eu sai che ch'eu hai da far tut, aber eu sai bu tgi che meis compacts ti pon sein. Nervusa? In tec schon. Hallo ensemen, io sun il Nando Cathomas, dil Bellezia vitg da Breil. Io sun 22 onns. Mio num è Sarina Caduff, io sun dalla Lumnezia da Cumbel, also ein discuors che meina dal mintga di amplen spert oscha, tgi ei interessaus in vus. Hallo, ciao. Hallo. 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 Così comic. Come veiesti? Io sun Jenny. Sas ti cons cantuns che la Svizra? Ja, 26. E cons de quels ein mezs cantuns? Quatter tschun. Basel-Land und Basel-Stadt, Obwalden und Nidwalden, AI und AR vain aunc. Nu vain aunc Io quei era schon sis. Quei eran sis, ja. Sas ti cons cussegliers naziunals che nus vain in Grischun? 200. 200. Also ti has lignau endretg, aber buc mo pil Grischun. Tgei tschintscheis vus aschi a casa vid la meisa da mezdi aschia? Io discurro portugais, mes geniturs, cun mia mamma tudestg. Ja. A vegnan lu temas politics svizzers sin ni la discussiun? Forza. Sun in denter l'auter. Tei domando ei emprem danunder che ti eis? Sun da Breil. Lu eis ella Uniun da giuventetgna che Naturalmein. Tgei lavuras ti? Io sun scrinari. Eis ei en suprastonzas? Denter auter sun il president dell'Uniun da pescadurs, ja. Tge temas han a ti a cor politicamain? Negin commentari. Tiu temps liber. Tgei fas leu sch'il il pli bugen che ti sas propi dir, sche stessas mo far quella caussa, mia entira veta fiess mo pli quei. Jetzt ei ualti clar, jetzt è la caccia bu. Forse sei proms da s'engaschar sin palancau regiunal ni cantunal zaco? Na, io less buc surfar più io mo sche je, sco in uniuns ni en vischnaunca. Sas ti dir mi cons cussegliers naziunals ch'il cantun Grischun ha? Na. E cons cussegliers guvernativs? Dus. Da nua es ti? Abitasch. Sun ella casa da vegls en cuschina. Ja, che vegn discurreu tar vus vid la meisa da mezdi? Dil tu, quei che ha bigiau il Gio, ni da quei che è votau, che novità, facciamo del tutto. Entira paletta. Exakt. Che fas lu schia en tiu temps liber? Bugen. Sun bia vid il natter. Ni è bia ia spass da quei. Stes vid il natter piuttosto TikTok ni tge auter? Ja, piuttosto TikTok ni YouTube da quei. Cu TikTok ot il gio halt ein tic. Vain da si spert epi. Es in per uras vargau. Has lu piuttosto aschia interessants maletgs, also videos ni piuttosto leghers ni. Oh, altrimenti tic mi dau del tut da quei novitats che dat il mund, per exempel, e tut da quei altrimenti mir schon è. Es ti per il luf? Et sei nigin commentar. I che plai buca ti vid ils politikers, ni co ei vegn fa politica? Ah, minchatant, ich sco adesso declaro, minchatant han ins plein tuppes caussas fan atgnamein. Savesses ti semetter avon da far il date en ina persuna politica ni ina che s'engascha ella politica? Jeu. Mintgin ha l'agen meini. Jeu tegn vida miu meini, el vida siu meini. Manegias co quei funcziunass? Ok. Politic, bu politic, votà, bu votà. Oh, jeu manetg piuttosto buc. Che mir il TikToks, na? Na, vulets. Ah, io saivo. Eu studegiel fisioterapia ed lavurel dasperas alla tgira alla casa da vegls. Ah, ok. E la tgira in quel cass? Et miras ti er regularmein las novitats? Las novitats sin nivel federal bo, il Telesguard minchaton. A legias forse la gasetta? Na, quei insomma bo. Ed en tiu temps liber eis ti piuttosto il catschadur, il pescadur, ni es ti piuttosto in auter typ? In tec da totas sorts vess jeu detg per fetg bia sport. Jeu vai aunc dasperas in per hobbies sco eben er fotografar la natira giuadora. E da quellas caussas fetsch jeu iert per exempel. Co s'informeschas ti davart temas politics? Dat ina app Vote Info per exempel, sch'ins mi mira sin cantonal ed federal. Communal datti lu quei quei scret leu che che vegn alla brev. E scho che social media denteren. Eis ti xens nua activs en demonstraziuns ni aschia per la Unia? Enconuschas ti forsa? De enconuschel ampernà sun de buc, ein quels ein activs sun de buc. Ja, eis ti s'engaschaus en en ina suprastonza ni schon en in'uniun? En ina suprastonza buc, aber sun en l'uniun da tiradurs Surselva. Hallo. Hallo. Da nua es ti? Also ich sun creschüda sü a Mustér. Sun io sü Claustra. Vas ti aunc bia da a casa? Ja, ja. Also bien, tgei bia, ina gada al meins segir. Io sun Kindheitspädagogin e lavurel en ina canorta d'affons. Es ti forsa en ina suprastonza ni? Ja, sun io. En tgei sectur ni nua? Qua da far cun cristians. Jetzt sei usitau. Ja. Nus murein nus forza tenor las prognosas en 30 onns vezzi gia buc aschi urgent per nos clima. Ma ses ti è giu sin via et settaccar ni? A settaccar? Na, io crei buc. Na, na. Jetzt will ich buc. Ja, es grad studià sco vegniss lu libra. Ah, Sche fosse attaccà, lu lu in la polizia. Ed io vi buca la polizia vegn, ed io vi bu far via tis auters cristians. Has ti schon demonstrau? Ja. Hast du domandà per tgei? Oh, oz è grad stau pels drets dellas dunnas. Ja, allura vas mincha onn dil strike feministic. Ja, per quel, quel, per quel ston di. Igl ei fetg grev, sto propi dir da saver dir sche ti has votau ni buc. Denton jeu manegia plitost buc. Also ti paras ualti giuvna. Also era ei per Genif. E da quei anno alla forsa buca saver votar, ni alla segir buca saver votar aunc schi biaras gadas. Del tut falliu ti buc. Eu, eu, eu sa votar, eu das-chel votar, sun Genif. Eu hai il pass svizzer. Dapi in pèr meins. E ti havas giu endretg, toc nus mo votau ina ga. So eigentlich duas, aber eu mo dau giu ina. Perché eu hai ussa fai maletg dad el, che enconuschel halt el. El ha crei votau ualti mintga ga dapi che l'ha votà. El para ualti interessaus cunzun en fatgs communals. Gie, da quei no tratg giu. El ei interessaus et fuss forsa schizun è promts da s'engaschar activamein. Poi schon, ja. Also jeu sun net meini che ins astgi dir quei ch'ins tratga, bo. Nus essan cheu libers Svizzers, bo, a mintgin ei meini sche quei ei bien ni schliet jetzt sei. Sainza buca dir aschia, yeah. Ti has mirau mai kritisch avon che jeu hai detg che quel che ti seis buc schi informada. Perquei sai jeu buc propi. Aber jeu gest ti has forsa votau ina duas ga, aber voteschas forsa buc adina. Eis forsa stada duas da tschun ga? Also io sun ina che votescha praktisch mai. Also fetg fetg pauc. Mo grazia ei verament in tema che ei fetg impurtont per me, aber schoc facciamein mai. Che foss lu in tema? Okay. Ah, schi va sur d'animals e da quei. Io sai buc stas mez mo in fli via, aber io crei che ti voteschas adina. Io crei che ti s'interesseschas per fatgs politics. Da quei no tratg che ti vas forsa quatter da tschun gadas a votar. Et prends atgnamein quei dretg sco Pflicht. Also sun staus tuttas votaziuns che se far vaia fatg. Ed ebbe sun è vidlunder vi da s'engaschar. Also ter ter testa seigi che vai è schon buttà sin placats. Il num per event conoscenza mi. Oravontut che ho dumandau quei del da s'attaccar giu un plaun, che l'ha detg na, e che l'ha lu menzionau tge che la figlia schoc. Vart che era atgnamein engaschada. Ja, da quei no tratg che ti es, che ti vas stedi a votar et che ti es fetg interessada. Ne, exakt. De, sun fetg engaschada, sun ella en ina suprastonza dad ina partida.